Caloocan? Makape? Karamoran? Hi guys! Konnichiwa! Let's go! Game. Kapag games ko ay hulaan yung lugar sa Pilipinas by emoji. Ah! Go. 5 4 Ang dali! Bicol. Bicol? Oo. Correct! Next. 5 Chocolate! 4 Caloocan? What? Caloocan, mali. Next. Chocolate Hills! Chocolate Hills. Correct. Next. 5 4 3 2 Oh, me! BU. Mali. Next. 5 Me! 4 Puntahan mo na yan, me! 3 Baguio! Correct. Next. Ano yan? Hindi ko alam. 5 Yun ah. Alam ko yun. 4 3 2 Mali. Next. Atimonan. Mali. Alam ko yan. Next. Aklan? Aklan. Correct. Aklan! Next. Taytay! Taytay. Correct. Next. 5 Diyan. 4 Dali lang. 3 Ilonggo. Mali. Next. Ilonggo. Next. 5 4 3 Wedding church? Mali. Next. Simbahan? Mali. Next. 5 Genius yan, genius. 4 Antipolo. Mali. Next. Genius siya si Alan. Next. 5 Hindi niya gumagana ang utak mo. 4 Alam ba?3 Mali. Next. The wedding. Mali. Next. The wedding daw. The wedding. Next. 5 The wedding. 4 Dabaw. Ha? Dabaw. Davao. Correct. Naisip ko eh. Next. Alam ko yan. 5 4 Alam ko yan. 3 Yap. Singkambol. 2 Ano? Arko, mali. Next. Next. Tanay? Tanay, mali. Next. Rizal. Mali. Next. Antipolo? Mali. Next. 5 4 Panabatuay. Mali. Next. 5 Bikutan? Mali. Next. Paano naging bikutan yan, Mi? May matay. Next. Cotabato? Cotabato, mali. Next. Alam ko yun. Tanay Rizal? Tanay Rizal, mali. Batangas. Batangas? Yes. Mali. Next. Bataan? Bataan, mali. Next. Bataay? Next. Bikutan? Mali. Hindi mo pa bikutan ng bikutan. Next. Butuan? Mali. Batanes? Mali. Next. Boracay. Correct. Yes. Oh, gumana yung utak. Next. 5 4 3 Ilocos? Mali. Next. Muntinlupa? Correct. 10 Muntin! Inisip ko lang yung dalawa. Next. Ito magulo. 5 4 Moonwalk? Moonwalk. Mali. Next. Paranaque? Next. 5 Manila? Maynila. Mali. Next. 5 Ay, andali ba? Marinduque. Mali. Andali. Next. Mandaluyong? Mali. Malabon! Correct. Malabon! Next. 5 Umi! 4 Andali! 3 2 Saan? 1 One! Next. Bulacan? Next. Paano ba yun? 5 San Juan? Correct. Next. Bataan? Mali. Next. 5 Doktor? 4 3 Batangas. Mali. Next. Bulacan? Mali. Next. Bukidnon! Correct. Pambaon. Alright. Next. 5 Manila. Mali.
Next. 5, Dali! 4, 3. Makape? Mali! Makape, mali. Next. Dali! Yun na yun! Mac coffee. Mali! Next. Marinduque. Mali! Next. Macau. Mali! Next. Makati! Correct! Makat! Tsaka ti! Makape. Next. 5. Batanes. Mali! Next. Bulacan? Mali! Next. Baklaran. Ha? Baklaran. Baklaran, mali. Bohol. Mali. Next. Bacolod. Bacolod, correct. Next. 5, 4, 3. Ice mo! Mali. Next. 5. Mabu. Mabu, mali. Mabu. Next. Malabu. Matabungkay? Mali. Next. Next. 5, 4, Ay! Alam ko na! 5, 4. Mata. Next. Laso. Mali. Cebu! Cebu, correct. Next. 1. Elepante. Mali. Next. 5, 4. Antipolo? Correct. Next. 5, 4. Simbahan. Mali. Next. 5, Oy, 4. ka na. Punturin. Punturin, mali. Next. Di. Manila. Ay, Mali. Next. 5. Papatiwan. Mali. Next. 5, 4, 3. Bikutan. Mali. Next. Next. Game? Okay, next. 5. Palawan! Next. 5, 4. Batangas. Mali. Next. Malati. Sige mga Mek, kung alam mo nga Mek. Next, me. Bulacan. Correct. Next. 5, Tal. 4. Karamuran. Mali. Next. 5, 4. Kalokan? Caloocan, mali. Next. 5. Katanawan. Mali. Next. Catanduanes. Mali. Next. 5. 4. Alam ko na. 3. Si Ate Rick na sunod Catanduanes. Mali. Next. Karamuan. Karamuan. Correct. Next. Taytay. Mali. Next. 5. 4. 3. Bikutay? Mali. Next. Pamatay. Lugar ba yun eh? Next. Taytay? Next. Bikutay. Bikuta. Next. Tagaytay! Correct. Tagaytay. Ayun. Next. 5. 4. A1. Iwan. Next. 5. 4. 3. Antique. Mali. Next. Airport? Mali. Alabang. Mali. Abra. Abra, correct. Next. Abrig. Next. 5. Ayun. 4. Bigan? Correct. Bigan. Next. Oh, dali! 4. Hindi pa. 3. Manila K. Manila. Mali. Oo. Antique. Antique, correct. Next. 5. 4. 3. 2. 1. Tarlac? Correct. Next. 5. 4. 3. Manila. Mali. Manolo yun? Manila Soup. Mali. Malabon. Mali. Pasig? Mali. Next. Paranaque. Mali.
Next. 5. Pasiguran? Mali. Next. Pateros. Ha? Pateros. Pateros, mali. Dadaanin mo na naman ako sa ganda. Pasay, correct. Nunan. Pasay. Next. Manila. Mali. Muntae. Next. 5, 4, 3, 2. Mantap. Mali. Next. 5, 4. Marinduque. Mali. Next. Mount Apu? Correct. Next. 5, Ang dali. 4, 3, 2. Ha? Batimana. Mali. Mali. Ha? Kalapan. Galapan? Kalapan. Kalapan, mali. Paniki. Mali. Ubi. Next. Batangas. Correct. Next. 5, 4, 3, 2, 1. Batanes? Mali. Next. 5. Pampanga. Mali. Next. Balugan. Mali. Biliran. Biliran, mali. Bataan. Mali. Botlog? Next. Pangay Anon. Mali. Next. Pangan Anon. Pangasinan? Correct.